İi çoban uşaklara deyni. Büük kiyat küçük annatmalarlan. Allahın yaratması için. Allahın käämil dünnesinnän tanışêrız. Yaban beygirlär. Beygirleri çok kerä çıkarêrlar türlü yarışmalara. Yarışmalarda onnar atlêêrlar balaban çitlär üstündän. Kaçêrlar uzak distanţiyaya ya da taşıyêrlar arkalarında adamnarı, angıları çatıylan avlanêrlar bugalara. Hepsi bu beygirlär nezamansa diydilär üürenik. Yaban beygirlär kolvermeerlär insannar pinsin onnarın arkalarına. Herliim yabanı alınarsalar üüretmää, ozaman o beygir olêr faydalı. Çeker arko tigayı, kaçêr yarışmalarda, işleerlär kırda. Yaban beygirlär gözäl, ama onnar getirmeer insana fayda. Nicä dä beygirlär, biz lääzım üürenelim. Biz becermeeriz duumamızdan sölemää saa ol ya da buyurun, becermeeriz toplamaa ardımıza hem yardımlaşmaa başkasınnan. Üüredicilär hem analarımız, bobalarımız savaşêrlar bizi üüretmää, zerä kalarsak üüredilmedik, biz olacez faydasız kendimizä dä, başkasına da. Allah biler, ki hepsimiz lääzım büüyelim hem üürenelim. O biler, ki buna deyni bizä lääzım başka insannarın yardımı da hem bizim çalışmamız. Herliim biz seslärsäk anamızı, bobamızı, üüredicilerimizi, ozaman biz olêrız çalışkan yardımcı. Ya sölä bana şindi, neçin beygirlär lääzım üürensinnär? Neyä üüreder seni anan hem boban? Nicä sän düşünersin, neçin Allah isteer, ki sän seslärsin ananı, bobanı ya da üüredicini? Bilermisin, ne deer Allah? Uşaklar, sesläyin bobanızı hem ananızı Saabidä, zerä bu doorudur. Bu yazılı Efeslilerä 6-ncı başta 1-ci erdä.